4. 프로젝트, 하라. 4. Project, do it. 히브리서 10장 22절. Hebrews chapter 10 verse 22. 산기. 요한계시록 4장 3절. 히브리서 10장 20절. Living Way. Revelation chapter 4 verse 3. Hebrews chapter 10 verse 20. 목차 인덱스. 한국어, 영어, 중국어, 독일어, 일본어, 헬라어, 그리스어, 라틴어, 히브리어, 러시아어, 스페인어, 프랑스어, 필리핀어, 타갈로그어, 태국어, 핀란드어, 네덜란드어, 덴마크어, 인도네시아, 포르투갈어, 튀르키예어, 베트남어, 리투아니아어, 알바니아어, 헝가리어, 힌디어, 아이슬란드어, 말라가시어, 페르시아어, 이란어, 버마어, 미얀마어, 루간다어. Korean, English, Chinese, German, Japanese, Greek, Latin, Hebrew, Russian, Spanish, French, Filipino/Tagalog, Thai, Finnish, Dutch, Danish, Indonesian, Portuguese, Turkish, Vietnamese, Lithuanian, Albanian, Hungarian, Hindi, Icelandic, Malagasy, Persian, Iranian, Burmese, Myanmar, Luganda. 히브리서 10장 22절. 우리가 양심의 악을 깨닫고 마음을 깨끗이 씻고 맑은 물로 몸을 씻었으니 참된 마음과 확신의 찬 믿음으로 하나님께 나아가자. 우리 마음이 뿌림을 받아 악한 양심으로부터 벗어났고 우리 몸은 순수한 물로 씻겼으니 우리가 믿음의 충만한 확신 속에서 진실한 마음으로 가까이 다가가자. 우리가 마음의 뿌림을 받아 양심의 악을 깨닫고 몸을 맑은 물로 씻었으니 참 마음과 온전한 믿음으로 하나님께 나아가자. 우리가 마음의 뿌림을 받아 양심 위 악을 깨닫고 몸을 맑은 물로 씻었으나 참 마음과 온전한 믿음으로 하나님께 나아가자. 우리가 마음의 뿌림을 받아 악한 양심으로부터 벗어나고 몸은 맑은 물로 씻음을 받았으니 참 마음과 온전한 믿음으로 하나님께 나아가자. Hebrews chapter 10 verse 22. Let us draw near with a true heart and full assurance of faith, having our hearts sprinkled from an evil conscience, and our bodies washed with pure water. Let us draw near with a true heart in full assurance of faith, with our hearts sprinkled clean from an evil conscience and our bodies washed with pure water. Let us approach with a true heart, in full assurance of faith, sprinkled as to our hearts from a wicked conscience, and washed as to our body with pure water. Let us draw near with a true heart in fullness of faith, having our hearts sprinkled from an evil conscience, and having our body washed with pure water. 希伯来书10点22分，并我们心中天良的亏欠已经洒去，身体用清水洗净了，就当存着诚心和充足的信心来到神面前。并我们心中天良的亏欠已经洒去，身体用清水洗净了，就当存着诚心和充足的信心来到神面前。并我们心中良心的亏欠已经洒去，身体用清水洗净了，就当存着诚心和全然坚定的信心来到神面前。并我们心中良心的亏欠已经洒去，身体用清水洗净了，就当存着诚心和全然坚定的信心来到神面前。我们就应在洗净心灵、脱离邪僻的良心和用净水洗涤身体以后，怀着真诚的心，以完备的信德去接近天主。Hebräer 10:22. So lasset uns hinzugehen mit wahrhaftigem Herzen in völligem Glauben, besprengt in unseren Herzen und los von dem bösen Gewissen und gewaschen am Leibe mit reinem Wasser. ヘブライ10時22分。そのようなわけで、私たちは、心に地の注ぎを受けて邪悪な良心を清められ、体を清い水で洗われたのですから、全気信仰をもって、真心から神に近づこうではありませんか？心は清められて、良心の咎めはなくなり、体は清い水で洗われています。信頼しきって、真心から神に近づこうではありませんか。Εβραίους 10 και 22. Προσερχόμεθα με τα αληθίνης καρδίας εμπληροφόρια πιστέως, εραντισμένη τας καρδίας από συνειδήσεως πονήρας και λελούμενη το σώμα υδάτη καθάρο. Ibrius 10:22. Accedamus cum vero corde in plenitudine fidei aspersi corda conscientia mala et abluti corpus aqua munda.
העברים יוד, 22. נקרבה נא בלבב שלם ובאמונה תמימה מטוהרים בהזיית לבבנו מרוח רעה ורחוצי הבשר במים טהורים. נקרבה נא בלבב שלם ובאמונה תמימה מטהרים בהזית לבבנו מרוח רעה וריחוצי בשר במים טהורים. Евреям 10 часов 22 минуты. Да приступаем с искренним сердцем, с полной верою, краплением очистив сердце от порочной совести и омыв тело водою чистою. Hebreos 10:22 de la mañana. Acerquémonos con corazón sincero, en plena certidumbre de fe, purificados los corazones de mala conciencia, y lavados los cuerpos con agua pura. Hébreux 10h22. Approchons-nous avec un cœur sincère, dans la plénitude de la foi, les cœurs purifiés d'une mauvaise conscience, et le corps lavé d'une eau pure. Approchons-nous avec un cœur vrai, en pleine assurance de foi, ayant les cœurs par aspersion purifiés d'une mauvaise conscience et le corps lavé d'eau pure. Hebreo Kapitulo 10, versikulo 22. Tayo'y magsilapit na may tapat na puso sa lubos na pananampalataya, na ang ating mga puso na winisikan mula sa isang masamang budhi, at mahugasan ang ating katawan ng dalisay na tubig. Kaya't lumapit tayo sa Diyos ng may tapat na kalooban at matibay na pananalig sa Kanya. Lumapit tayong may malinis na budhi sapagkat nalinis na ang ating mga puso at nahugasan na ng dalisay na tubig ang ating mga katawan. Hebrew 10:22 นาที ก็ให้เราเข้ามาใกล้ด้วยใจจริงด้วยความเชื่ออันเต็มเปี่ยมมีใจที่ถูกประพรมชำระพ้นจากการวินิจฉัยผิดและชอบที่ชั่วร้ายและมีกายล้างชำระด้วยน้ำอันใสบริสุทธิ์ Hebrealaiskirje 10:22. Astukaamme sen tähden Jumalan eteen vilpittömin sydämin ja varmoina uskossamme, sydän vihmottuna puhtaaksi pahasta omasta tunnosta ja ruumis puhtaalla vedellä pestynä. Niin käykäämme esiin totisella sydämellä, täydessä uskon varmuudessa, sydän vihmottuna puhtaaksi pahasta omasta tunnosta ja ruumis puhtaalla vedellä pestynä. Hebreeën 10:22. Zo laat ons toegaan met een waarachtig hart, in volle verzekerdheid des geloofs, onze harten gereinigd zijnde van het kwaad geweten, en het lichaam gewassen zijnde met rein water. Hebreerne 10:22. Så lad os træde frem med et sandt hjerte, i troens fulde forvisning, med hjerterne ved bestængelsen renset fra en ond samvittighed, og legemet tvættet med rent vand. Ibrani pukul 10:22. Karena itu marilah kita menghadap Allah dengan hati yang tulus ikhlas dan keyakinan iman yang teguh. Oleh karena hati kita telah dibersihkan dari hati nurani yang jahat dan tubuh kita telah dibasuh dengan air yang murni. Hebreus 10:22 da manhã. Cheguemos-nos com verdadeiro coração, a inteira certeza de fé, tendo o coração purificado da má consciência, e o corpo lavado com água limpa. İbraniler 10:22. Öyleyse yüreklerimiz serpmeyle kötü vicdandan arınmış, bedenlerimiz temiz suyla yıkanmış olarak, imanın verdiği tam güvenceyle, yürekten bir içtenlikle Tanrı'ya yaklaşalım. Hebrew 10:22. Nên chúng ta hãy lấy lòng thật thà với đức tin đầy dẫy trọn vẹn, lòng được tưới sạch khỏi lương tâm xấu, thân thể rửa bằng nước trong, mà đến gần Chúa. Hebrajams 10:22 minučių. Artinkime su tyra širdimi ir giliu, užtikrintu tikėjimu, apšlakstimu apvalę širdis nuo nešvarios sąžinės ir nuplovę kūną švariu vandeniu. Hebreënjve 10:22. Le t'i afrohemi me zemër të vërtet, me siguri të plot besimi, duke I pasur zemrat tona të lara prej ndërgjegjës së ligë dhe trupin të larë me ujë të kulluar. Zsidók 10:22. Járuljunk hozzá igaz szívvel, hitnek teljességével, mint akiknek szívük tiszta a gonosz lelkiismerettől. इब्रानियों 10:22. तो आओ हम सच्चे मन और पूरे विश्वास के साथ
और विवेक को दोष दूर करने के लिए हृदय पर छिड़काव लेकर और देह को शुद्ध जल से धुलवाकर परमेश्वर के समीप जाएं। Hebreabréfið 22 mínútur yfir 10. Látum oss því ganga fram fyrir Guð með einlægum hjörtum, í öruggu trúartrausti, með hjörtum sem hreinsuð hafa verið og eru laus við meðvitundum synd, og með líkömum sem laugaðir hafa verið í hreinu vatni. عبرانیان ساعت 10:22. پس به دل راست، در یقین ایمان، دلهای خود را از ضمیر بد پاشیده و بدنهای خود را به آب پاک غسل داده، نزدیک بیاییم. Hebreë 10:21 ငါတို့သည်တစ္ဆာနှင့်ပြည့်စုံသောသဘောရှိ၍ဝိသိကိစ္စနှင့်ကင်းသောယုံကြည်ခြင်း၌တည်လျက်စိတ်နှလုံးကိုတန်ဝေကတရားနှင့်လွတ်အောင်ဖြန်းခြင်းကိုယ်ကာယကိုလည်းကြည်သာရေးဖြင့်စေကြောခြင်းရှိပြီးမှအထံတော်သို့တိုးဝင်ခြင်းကကြကုန်အံ့ Abebulánia 10:22. Přistupmeš s pravým srdcem v plné jistotě víry, očištěná majíce srdce od svědomí zlého.